Ka Deputy Commissioner Election ke Distrik Ribhoi kala pentep ya gipat ba. Baya katop jong kijingpen kala bat kijingpen bed ha ka draft electoral roll na kebentasan teli ki Assembly Constituency hapok ke Distrik Ribhoi. Kata ka pra Mahwati Constituency, ka Khandai Nongpok Constituency, ka Shipho Jirang Constituency, ka Khatwai Umsning Constituency, bat ka Khatar Umroi Constituency, ladak benpen kreak ha ka bedai bat ka Shitrik Kuala Lengkot ke senam Arhajar Arpuar. Bat rengkat bat kejingbut gi kendon jang registration of electors rules Syajar Khandai sepan rupo. Ya kathop jang gini ki kerteng ki balapen kala bat balapen bed la ban yo na ke office jang deputy commissioner election ha ke district Ribhoi bat ha baro ki jaka ki balabo ni ki polling station hapo ki assembly constituency jang ki briau ki balaken thop ki kerteng jang ki. Ha ka jingalang ka balalengkot ka ba penlong ha ka conference hall jong office ka deputy commissioner nongpo ka balalong ha ka khatsau terik balalengkot Arhajar Arpuar. Ka deputy commissioner ka district Ribhoi ikong RM Kurba ha ka jingdan rengkat ki electoral registration officer bat ki assistant electoral registration officer. Ila IT ya kene ka thop jong gine ki kerteng ke balapen bed. Syaki nong mikmat jong ki sengsen perthai bofer baken thop na ka HSPDP ke Kongres, ke PDF, ke NPP, bat kiwai-kiwai. Ha kawai pat kaliang, ila pentip babaro ki kena ki belalong ban tiap vote. Ki badai nak ke distrik, bat ki bapulih syabar ke jelah dari ki bakuak ban penderung kerteng ila di ha ke electoral roll. Kila ban download ya ke apps voter helpline, bat kila ban apply link ba ke www.nvsp.in. Sementara sengi ni pelak ya kan ni ke ni publish ya ke electoral roll pertama ke jengi ke validity date ke distrik Januari Arhajar Arfuar ya kitu baru ki kena ki ba ladap kat prasnem ki ladap ban ai ki keteng jengki ki bla biang ni ladap ban pendung ha ke electoral roll rengkat lang ki dan kat tu kat ni ki polling station ki batmai ru ni la redefine ki shnong kat kumka agreement ki bangi together with ki political party bat ka jing menjur lang jangka Election Commission of India te kuman penting ni dan kumba prajar ki gap mo ki kena ki baklan pat rung hapo ka electoral rule ngilala ban bridge that gap mentang kisah sangkat sanspa ki ba kelempat yo ban pendung ka electoral rule te yakan ni ka ongoing process ke bang ki kila ban pendung hak no kono kopor maria dap kat prasnem but kani kala ban day online so they can go online and enroll yaladi da ka ba ay tat ki kot kisla ki ba biang ki ban nong supporting ye ki ka claim ka jongki te tang kat tahi but ye ki tu ki electoral roll ki ba ngila pelaj mentas ni ngila hand over sya ki South League political party kata ke INC ke NPP HSPDP but PDF